biag ko di agmay maysa kan kana yun lae asiliwak benta alang aruden biag ko di nakat ikawan tanal paskon nga inkari adikan lipatan maasi ka biyag ko ket ipangag na ulilan to'y puso taginurani ayat init bulan jay nga tu isudat saksita ay wen mabiyag ko di nakad ikawan na minsan pa'y biyag ko anairi de pa nagparang adagus talagawang kaniya. When maminsan pa'y biyag ko anairi de pa nagparang adagus taladawam kaniya ibukbuk mo ngaruden didiru ni aya tananamek maminsan pa'y disamit ni aya maasi ka biyag ko ket ipangag na ulilan to'y puso taginurani ayan init bulan jay nga tu isudat saksita ay wen obiyag ko di nakad ikawan init bulan jay nga tu isudat saksita ay wen obiyag ko di nakad ikawan.